pini abang ni linang li tuma fa non ke wangi Karbi Anglong mate KACC KAAC mate Karbi Anglong Autonomous Council la hin pen kap PAKLANG pon awreng warsai puthak si patiek penali tum fan nang than pachini pon ikpo lapen nali tum stame video ki cheng bin ki judan ke langi afansi nili hin pen stame tuning reglo tangte aprang si KARDOM kado kawe Karbi 2.0 YouTube channel ong kilangara do ana fan stame lapen nali tum jong si nang kachinghon nang support don do pulte LABANGSO YouTube channel nang litum kachinghon pen subscribe ikon lapen adung hes tame belarjan theklangi hodak stame nang litum berik dianon lalo pulate nilistame ning thepo mate ning exam potang de pini LABANGSO awreng warsai puthak le pathiek pen lang pononang lapen chithan pononang Karbi Anglong mate KACC under requirement no LABANGSO teacher apus labangke kaduk awe pen 447 ando pusi ke hai tularam rong hang penstame ning je pon iglo lapen LABANGSO UP lapen LP level long ke thandun ji afan bangke aprang sinang litum TET bangke TET exam bang pinang pola pen TET exam long stame inglong akai mate inglong arad asotum si tokdun long chodi puta pula mate especially la inglong aso tumhan se LABANGSO TET bangke requirement bang PAKLANG pon iglo la sapus bang kaduka we pen 447 ando la sip TET bangke kedam tang hotani li upload pon iglo asam la special TET 6 schedule TET bangke PAKLANG pon iglo la si nanglitum prabjin pen nanglitum LABANGSO TET tokdun igon la pen LABANGSO TET jong si nanglitum ke pass lo pote la nanglitum la permanent mate permanent job lalo la LP mate UP level long bangana litum thandun long ikpo la hello non nili hin pen bangla ansi nang litum panang than pon ikpo la pen ake hai la tularam rong hang kaning je alam nang litum stame athiek pen stame LABANGSO video clip bang nang litum lang pon igon education department hai pensi pini TET ki ke pass tang atuma phan regularize ki pilo alang tumhan warenga warsai pini bang pen ke la tumhan ki piponno laben Karbi Anglong Autonomous Council pensi lake appointment ta pilo Karbi Anglong Autonomous Council pensi advertisement pilo laben as per meriting pensi pilo laben inglong aso tumhan si dake aphai bangke kapiong lo phan pharuis isieng bong pen pha 90% ke dake inglong aso tumhan si da bangke pini bangke laso awar sai bangke pipon lapen Karbi Anglong Autonomous Council pen high school lapen high secondary teachers vacancy 447 do lata inglong aso tumhan kapilong e phan special TET lata inglong aso tum si pidunlong choi lata advertisement pl lapen ke dak inglong aso atuma ariso jang atum phansi laso appointment ki pipon je phansi special TET ta ki pipon lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen education ahin kapa prang je phanon anke claim pon bomlo laben vacancy ke do an tamen itum la soteng bensi ka fill up on je phansi la so saing ding si tum claim pon bomlo